Il était une fois un petit garçon qui avait un sourire magnifique. Il aimait rire, amuser et égayer. Sa grand-maman se prénommait Bleu Nuit, car elle aimait rêver. Mais comme elle appréciait aussi la réalité, elle se laissait appeler tout naturellement grand-maman. Le petit garçon au sourire éclatant portait quant à lui un nom chaleureux aux sonorités chaudes et rondes. Il fallait bien articuler son nom pour qu'il sonne bien. Ce petit garçon était dénommé par sa grand-maman Petit Loulou. Petit Loulou était très singulier, vous savez. Il aimait trotter très très vite et il raffolait entre autres, imitait le bébé aigle dans son envol. Ça semble étrange pour nous, mais pas du tout pour lui. À chaque fois qu'il jouait à l'aiglon, sa grand-maman le félicitait et l'encourageait avec conviction. « Bravo, bravo, encore petit Loulou !» lui disait-elle. Et lui à plat ventre, avec sa chemise à carreaux et son pantalon à bretelles, il relevait de chaque côté les bras pour voler comme un aigle. Encore, encore! Et ses jambes frémissaient pour planer encore plus puissamment et même plus en hauteur. D'ailleurs, on aurait même pu imaginer, deviner, qu'il nageait. C'était comique et tellement rigolo que sa grand-maman riait aux éclats et s'amusait avec joie. Parfois, elle devait même reprendre le souffle tellement elle se régalait de gaieté. Cela lui apportait du bonheur car rire est bon pour la santé et rire ensemble est excellent et si fructueux. Grand-maman et petit Loulou avaient tissé une relation tout à eux qui était remplie de rayonnement. Petit Loulou aimait écouter sa grand-maman Bleu Nuit le féliciter et lui dire « Encore, encore, mais encore, petit Loulou, vas-y, oui !» Parfois c'était marrant, on aurait même dit que petit Loulou imitait un pingouin sur le ventre. C'était bidonnant, mais bidonnant et tellement plaisant. Mais ce qui était le plus beau, c'était de voir et d'entendre le fou rire à plein poumon de petit Loulou et de sa grand-maman, car tous deux, ils étaient si complices. D'ailleurs, grand-maman lui parlait également un drôle de langage, étrange et très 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 original. C'était la langue des oiseaux. Oh, une langue très étonnante, vous savez les enfants, car les sons peuvent être très aigus, mais dans une forme de, je dirais, de douceur et d'apaisement. Ensemble, ils savaient donc développer un langage tout à eux, que seul sur Terre, le petit garçon et sa grand-mère comprenaient. Mais savez-vous qu'avec ce langage, ils pouvaient communiquer avec les oiseaux du ciel? Mais c'est incroyable, n'est-ce pas? Et oui, avec tous les oiseaux du ciel. Cette langue était si gracieuse que lorsque petit Loulou et sa grand-maman parlaient ensemble, tous les oiseaux écoutaient avec respect en s'alignant sur les arbres du monde entier. Tous les oiseaux écoutaient avec respect. Comme je sens que vous êtes très curieux, les enfants, je vais vous faire entendre la langue des oiseaux. Oh tiens, voilà,
Un oiseau du ciel m'a entendu. Le voilà sur mon doigt. C'est noble, le langage des oiseaux. Tellement beau, tellement cristallin. Mais vous devriez essayer, les enfants. Nous serions alors quelques-uns à en connaître le secret. D'ailleurs, les anges cachés derrière les nuages peuvent aussi le percevoir et le saisir. Salut, petit oiseau, t'es trop chou d'être venu me voir. Tu peux t'envoler à nouveau, mais surtout, reviens quand tu veux, car grâce à la langue des oiseaux, on peut sourire, on peut chanter, et même, on peut jouer ensemble. Oh, il est joli, le petit oiseau. Il est joli. Un jour, petit loulou, lui qui mesurait à peine quelques centimètres, dit à sa grand-mère: Grand-maman, dis-moi pourquoi, depuis si longtemps déjà, plein de personnes ont le visage caché par un truc bizarre, attaché derrière les oreilles. Ils sont comme disparus dans la nuit noire. Moi, ça me fait peur. Avec cette combine, tu sais, je vois jamais les sourires. Et ça me rend triste. Moi, j'aime bien les sourires. Grand-mère était songeuse, mais intérieurement abasourdie. Elle s'exclama: Oui, mon petit loulou, je te comprends. Dis-moi encore, toi tu aimes quoi? Mais j'aime la lumière, le soleil. J'aime respirer l'air frais, moi, lui répondit-il. Tu sais, grand-maman, ça me plaît pas ce truc. J'ai l'impression de voir des robots qui bredouillent derrière des voiles. Grand-mère comprit tout de suite que petit loulou, intrigué, voulait parler de la bouche et du nez caché avec ce masque que beaucoup de personnes portent maintenant. Elle était fière et même émue de cette question, mais tant attristée de la tristesse de petit loulou. Elle estima et jugea même les mots de petit loulou de très intelligents. Grand-maman y voyait, savez-vous, une vraie réflexion qui était posée pour le monde entier, pour la Terre, dans toute sa globalité, en y pensant aux effets et aux répercussions. Et elle lui dit: Petit loulou, il faut que je te parle. Et elle s'assit en le prenant sur ses genoux. Tu sais, lui dit-elle, je vais te causer comme un grand homme. Écoute bien. On nous a fait croire qu'un mal invisible nous terrasserait. Et on a cultivé la peur. Alors chacun a accepté de se cacher plutôt que de sentir de face l'air qui nous renforce. Dans la vie, tu sais mon petit loulou, il faut affronter, rebondir. Alors comme l'aigle, respire toujours l'air des montagnes, l'air de la mer, l'air du désert, et ancre-toi avec force dans ton être. Souris à la vie et démasque les ignorances. Petit loulou n'a pas tout compris ce que cela voulait dire, mais il a été sensible non seulement au visage souriant, consolant et apaisant de sa grand-mère, mais aussi au ton utilisé pour le rassurer de son tourment. Sa grand-maman ensuite se pencha et prit dans le buffet le pain au levain et à l'épeautre qui était caché. Ce magnifique pain qui souriait comme la pleine lune, ce magnifique pain avait été malaxé par Momo, l'oncle de petit loulou.
Grand-maman y tailla une belle tranche pour son petit loulou. Il la dévisagea avec des yeux remplis de reconnaissance. Elle lui dit alors: écoute mon petit, mange aussi ce qui est bon et juste. Dans la nature, tu trouveras tout ce que le Créateur nous a donné. Ne mange ni trop ni pas assez. Mange ce qu'il te faut pour devenir un homme fort. Loulou la regarda d'un air confiant et avala sa tranche de pain de campagne. Grand-maman, qui elle, était habillée ce jour-là d'une jaquette de marine bleu nuit profonde, lui sourit avec douceur et amour. Depuis ce jour, petit loulou vola vers les nuages comme un aigle costaud et puissant. Il survola tous les obstacles bien au-dessus du monde, et de son superbe visage se mit à sourire aux anges et au souffle des vents. Il s'envola en respirant en profondeur, avec force et persévérance. Il traversa l'océan dans la tempête et rejoignit les enfants de l'autre rive pour leur faire savoir le secret que sa grand-maman lui avait raconté. Depuis ce jour, tous les oiseaux du ciel sans exception chantèrent les sons aigus et célestes avec petit loulou. Et pour se nourrir et devenir forts, les oisillons et les aiglons mangèrent les miettes du pain pétré par oncle Momo, qui, lui vêtu de blanc, avait modelé un pain riant comme un soleil, un pain au levain mélangé de farine d'amidonnier et d'engrais, grâce au meunier Albert. La grand-maman de petit loulou souriait avec paix et sérénité. Elle souriait couleur bleu nuit.